Pathen in nang dinga phat naseppeh chu natahsan ding ham, ahilouleh nangma in nang le nang dinga phat nakisem chu natahsan ding ham? Isei nom u chu ahile vang, Pathen nang dinga phat nateppeh pa chu natahsan ding chu nang dinga thilpha ahi. Phat atamjo in vang Pathen nang le kei dinga pha ding ham tia eitepeh pa chu eilunghansah jiuvin, chuteng le eilungnopmosah jiuvin ahi. Nangma vang chu phat tampi le nikho tampi le ahilouleh phat jouse nahung tao jing jeng tan ahi. Hichea nataona lopen tah chu ahile, thil khat gangchela muna ding, ahilouleh phat akitep phat sunga mu teitei ding ti chu nangma taona le nangma thumna ahi ding chu tahsan umtah ahi. Achaichaina le lunggel jat chom chom, ahilouleh bolkhel kanei ham, ahilouleh katao dan hi dihlou ham, ahilou jongle Pathen in kataona hi ajah lou ngam hitam, ahilouleh Pathen eilungset lou hitam, tin lunggel tampi kinei jin ahi. Ajeh chu Pathen kangaichat phat in eipepon, ahilouleh kadei phat in eipepon, keiman kathum phat phat in eipepoi, tihin lungneona le thasetna tampi kinei jin ahi. Ahinla kahin seipeh nom pen tah chu ahile, Pathen in nataona ajah lou ahipoi, nataona angailou ahipoi. Aman asei, keiman nangma chu kalungset jing jengin, chuteng le neihin kouvin, nagenthei nahesoh pettah le neihin kouvin, keima nakomcha, napangcha, nangma toh kinaichan kaum jing jenge, tin ahi. Pathen phat gondol jouse chu nangma phat jouse toh kitoh jou hijongle, ahivangin Pathen phat jouse neipa, ahilouleh phat akhutna koipa chu tahsan dinga lomtah hilou ham? Mihem jouse hin mi khat phat ngah kiti hi ingah nom pouvin, ajeh chu chomlou kah in ilung u ahang pai ji tan ahi. Chubangma ngei chun Pathen koma jong, nangin keima dingin thilgon le ngaito hoitah nanei chu kahe nai, hijongle keiman phat pha kasah dungjuiya hiche ding ham, tin Pathen komin kiphinna ana kinei ji tan ahi. Hijongle Pathen nang dinga phat agon chu tahsan in, chutile kipana nei ding, kicholdo nei ding, lungolna nei ding, chuteng le lungmonna nei ding ahi. Chuteng le Pathen a kona lungmonna le lhamonna chun nangma naumpi jing ding ahi. Ajeh chu Pathen chu phat jouse le thil jouse chunga vaihom le thunei le thilbol thei ahi. Pathen in masanga thil hung lhung ding ho jouse ipi dinga eihetsah, ipi dinga eiseipeh, ipi dinga eimusah lou hintem? Hiche hi point ni aume. Khatna chun, hela chun nakipa val ding, chuteng le nakipana lama Pathen jong nasuhmil ding, chuteng le hinkho namanchat vai thei ahi. Anina chun, namasanga thil seng lhung ding ho hela chun nakichat val ding, nakichat val jeh a chu thi chan geiya kichatna nanei thei ahi. Hichea Pathen adeisah pen tah chu ipi ham itile, imasang hinkho a dinga hi ipi lampi hitale Pathen hi itahsan a, Pathen a kingai ding Pathen adei pen tah chu ahi. Ajeh chu keima hi Pathen pha kahin, ngailut Pathen kahin, Pathen dih kahin, hatchungnung Pathen kahin, keima nahinkho a apha ding le, nahinkho a nakhantouna ding le, nahinkho a namachalna ding hi thilgon nang ding kaneipeh jing jenge ti Pathen tahsan in tia eideisah ahi. Ajeh chu Jeremiah bung 29 chang 11 na chu ipi asei em itile, ajeh chu keima nangho dinga thilgon ho kanei nai, tin Pakai in aseiyin, naphattouna diu, thilse ding hilou thilgon ho, khonunga nangho dinga kinepna le nakhantou dingu kahe, ati. Hichea iseinom chu ahile, Pathen nang le kei a ding, khonunga ding thilgon eineipeh nai. Chuteng le hiche thilgon ho chu thilse ding hilou thilgon ho, iphattouna dingu le khonunga dinga kinepna le chuteng le ikhantouna dingu thilgon anei ahi, ti hi Pathen thilgon ho a hi eihon tahsanna deilet tah anei uva, chuteng le ikinep dingu hi Pathen lungdei ahi. Acts bung 1 chang 7 na chu ipi asei em itile, chuin aman ajah uva, Pan achamchama athuneina a angaito agot phat le nikho chu nangho het ding dol ahipoi, ati. Hijeh chun Jesun, phat chu nangho kin ahipoi, phat chu Pathen kin ahibouve. Nanghon jinga ahilouleh thaiya hung lhung ding imacha nahepoi, ahilouleh nahinkho khonung chan geiya ding imacha hung lhung ding nahepoi. Chuteng le Pathen in hiche ho jouse hi nahetsah ding angaipoi. Hicheho jouse chu Pathen in hiche hi ipi dinga abol ham ti hi abonchan hesoh kei ahile, hichu nangma chu Pathen nahi ahitai. Pathen phat gontoh chu ahoi, alol apha ahipoi. Ama aphat pen, chuteng le achamkim pen, ahoi pen chu ahitai. Ajeh chu aman mi jouse hesoh kei in, ama chu jani, tuni chule atonsotna Pathen ahi jing jingin ahi. Ajeh chu aman nangma a dinga aphatcha, chuteng le akijen petcha chu nahetpeh. Hijeh chun Pathen phat nangah ahile, nangah khel lou hel beh ding, chuteng le nakijumso lou hel beh ding ahi. Hichea natahsan na chun Pathen koma, keima lampi sangin nangma lampi ahoi jon, chuteng le keima phat gondol sangin nangma phat gondol ahoi jon, chuteng le keima nahet sangin nangma het asang jon. Hijeh chun nangman pha nati tokah a, nangman che nati tokah a se, nangman bol in nati tokah a se, kabol lou ding ahi, ti pa chang geiya chu tahsanna chu ahi. Pathen tahsanna ahin, nitin in tahsanna hinkho kimang thei le, iti anom ta ding em? Hiche tahsanna kiti teng ahile, eima changval a, eima tum a, eima kihabol a thilbol ding got hin tilouva, amavang ibol got, itoh got ho jouse chu Pathen khutna ngaplhah a, chuteng le Pathen khutna kipehdoh ding ti pa chu ahi. Pathen in nang le kei dei bang, ahilou nadei banga chu ahin bol lou lam baitah, ahilou nangma phat, nangman phat nati nati phat a chu ahin bol lou lam baitah. Hijongle Pathen in pu eilahpeh ding ahi. Ahilou le Pathen in eipuilhung tei ding ahi. Ahilou le Pathen in eipachansah tei ding ahi. Ahilou le Pathen in eilolhinsah tei ding ahi. Ahilou le Pathen in eikiledohsah kit tei ding ahi ti natahsan a ahi ahile, phattheina dan ni a nanei be ding ahi. Pathen tahsanna hin keima dei bang banga, ahilou le Pathen ngah hin keima dei banga, keiman pha kasah phat na eihin peh ding ahipoi, ahi tina ahipoi. Amavang kangah chu Pathen in aphat ahung lhin teng le aphatcha eihin peh ding ahi ti tahsanna ahi. Leiset chunga hing nahi nalai ahile Pathen nangma a dingin thilgon le ahilou le phat anei jing jing e. Nathi tokah sen Pathen nang dinga thilgon hi akichai poi. Hijeh chun hoilai mun in um in lang, ipi bol in lang, ahilou le khatvei kom le Pathen in eihepha tapoi ti jongle chun, Pathen a dingin mumo aumpon, Pathen a dingin hetmo aumpon, Pathen a dingin bolmo aumpon. Amavang Pathen chu hung vaigei lou ding, chuteng le kihetmosah lou hel beh ding ahi. Nangma chunga akitepna le nathilgonpeh, napen a pat a nathi chan geiya nathilgonpeh pa chu nahin suhbulhit peh tei ding ahi. Hijeh chun Pathen phat chu tahsan jing jingin, Pathen in phatthei naboh tan. Like, share, comment nahin bolpeh un lang, chule athah nahi le video adang dang namu be theina dingin subscribe nahin bolpeh dingin kahung taovin ahi.